Sabo Jisu ni. Praise the Lord. Welcome back kuri ase moi laga family members aro viewers khan sob ke. Aji la video tu koile bishi mon te bi bishi bekha laga ekta ase aro bishi bhabana kuribole laga ase aro etu sai kena mon bi ekdam dangor hua laga video ekta ase. Ami khan video kunba para dikhi ase, kunba para dikha nai. Church bangai di kena tate biswas manu khan opor te, Christian manu khan opor te digdar dia laga ami khan etu video ekta dikhi ase. Etu karne moi etu details kunu jaga te hoise aro kinika hoise etu moi apuna khan ke explain kuribole ase. Moi report loi kena ase. Etu karne apuna khan ke first video dekhabo, etu piche te ami khan video sa piche te ami khan log pabo de. Ami khan video te bhal para dikhibole pari ase, jani ase, etu kinika kinika happen hoise aro takhan biswas manu khan kinika hoi ase, etu khan moikhan dikhi loise. Moi etu ketia dikhise, bishi mon te khushi bi pai. Church bangai dia karne khushi pa laga nohoile bi, takhan laga biswas tu sai kena khushi paise. Iman manu para takhan ke ki ki kurile bi, church bangai dile bi takhan ke, takhan tu eku mon te kiba nohoi kena, mon bekhaile bi Isor ke worship kura, Isor ke biswas kura na chari kena gana kuri thaka dikhi kena bishi mon te dangor ekta. Aro ami khan Naga manu bi, ami khan Naga biswas manu khan bi eninka thakile kiman bhal ase koina age te etu koi di ase. Etu happen hua tu koile, Sunday ase, October 2, Sunday te hua laga ase, etu takhan worship kura laga Sunday din te. Aro etu tu koile Tripura state te ase, aro district tu koile Amarpur district na, Amarpur district, aro bosti tu koile Komalai bosti koina village na, Komalai village koina tate happen kura laga ase. Etu kahani tu eninka ase, moi huna tu, etu bosti tu bishi dangor ase koise. Aro etu bosti manu khan para tahan biswas kura tu koile, tahan etu bamboo te kiba ki ki banai kena etu ke biswas kure koi ase. Moi apna khan ke etu photo dikhai di ase, etu ke tahan puja kore, etu ke worship kore, tahan laga isor ase koina eninka laga ase, mane Hindu khan ase. To etu bosti te bishi sal para Christianity nai koi ase, tate Christian manu nai. Etu karne Ajikali notun ola khan para church bi banabole ita khan bi ani kena tahan church banabole rakhi ase. Hoile bi busti manu khan para tate khushi napai, mane tahan church banabole khushi napai, aro poila para Christianity nai, aro etu karne tahan church bi nabanabi aro Christianity bi nathakibi, eneka koise koi ase. Etu khobor moi huna laga hisab te, etu tahan etu kotha kura time te, etu ami khan kuntu Jisu ke worship kuri ase, etu tu koile foreign laga isor ase koi kena tahan eneka naloi, ami khan laga Jesus Christ ke koina tahan eneka koi ase koise. Etu karne etu church bhanga time te tahan ke mara bi maribo koi kena bi bishi manu aise koise, hoile tahan para eku nakoi kena chupchap koina isor ke worship kura ekta awaz bi nola karne tahan ke mara mari tu kura nai. Tate gaonbura khan aro busti laga leaders khan bi thakise, etu khan para rokhai kena khali church ekla tahan para bamboo para aro kapra para banai thaka etu bhangai dise, eneka huni ase. Etu karne ami khan sob bi pratna kuri dibole bishi important ekta ase. Eneka laga manu laga jaga te worship kuribole napare, Isor ke biswas kuribole napara laga etu homoi Bible te koa nishina ketia last homoi ahi jai ase, Isor ke worship kura manu ke thuribo, maribo, morai dibo, eneka laga homoi ahi ase koa nishina. Ekta ekta jaga te ami khan dikhi kena ahi ase, biswas manu khan, Christian manu khan ke digdar dia laga aro pratna kuribole nadia laga aro mara laga, morai dia laga bishi dikhi ase. Ami khan Nagaland te bi etu laga time tu ahibole ase. Etu karne etu laga time nahibo karne aro eneka time aha time te ami khan laga atma bachai kena thakibole karne ami khan biswas kuri thakibo. Aro kuntu etia Tripura te log pai ase, etu Komalai village te, busti te tahan karne pratna kuri dibo de koi kena ami khan etu koi di ase. Kun tahan opor te eneka biya kam kurise, etu khan ke bi Isor apni maaf kuri dibi, ek din nohole ek din tahan bi apna laga morom tu janibole dibi de koi kena ami khan eneka pratna modot kuri dibo de koi kena apna khan ke etu video dikhai di ase. Aro nichu laga mon te bikha bi bishi bikhai, eneka digdar dia dikha time te hoile bi tahan laga biswas sai kena mon bi bishi mon dangor aro khushi bi ekdam khushi aro eneka feel kura karne moi aji la video pratna modot kuri dibo karne etu banai ase. So moi details paise koile aro bi bhal para explanation kuri dibo etu laga, hoile bi aji tak kiman details paise etu ami khan pratna te yad kuri dibo karne etu koi di ase. So thank you, God bless you all, aro notun video te aro phat log kuribo.